Hnub no na, peb yuav tuaj Lais Yas na, peb tuaj txog nram Diam Mis Xais lawm na, cov ntoo yas nyob rau Diam Mis Xais na. Peb tuaj xauj teb chaws thiab tuaj xauj lawv cov ntoo seb puas tsim nyog na. Kuv yuav saib Ceeb hlais yas na. Ntshe Ceeb maum loj Ceeb hlais tsis laib na. Lawv twb hlais tau ib tais. Tsis txawj hlais yas os, hlais tas ntau ntau. Tsis txawj hlais yas. Peb hlais yas na, ntsia na. Tab sis mas qaij qhov no, qhov no tawm lawm na. Khob rau, khob rau, khob rau. Khob kom los, khob kom los, khob los. Khob tom ntej, tom ntej, tom ntej. Hlais tob. Tsis tau hlais yas tsis paub na. Laib, laib, laib. Tsis tau hlais yas dua cov no. Ruam tiag tiag lawm. No na, kuv na yuav hlais yas na, ntsia na, ntsia na. Puag ta kuv hlais mas txhav tshaj plaws tab sis ob yag los hlais na. Kuv txawj hlais dua ne na. No puag ta mas dab laug qhia lwm na, puag ta wb mas cia li khaws hlais xwb ces txhav kawg na. Tus tshiab. Hlais yas saib kwv tij, hlais yas saib. Lawv mas lam hlais hmo ntuj tab sis mas peb cia li xyoo rau xyoo no ces tsis nkaus hav tau li no lawm xwb na. Peb ces tuaj saib yas no ces peb cia muab hlais ua si saib lawm. Kuv txawj hlais na, neb tsis txawj hlais. Tus no na, tus hlais yas na. Tus no na, hlais yas na, zoo li rab liag thiab kuv tsis yog thiab na. Cas koj twb tsis tau npawg thwv na. Xav na, xav na. Ntshav npleem ib teg na. Txoj kev txom nyem na, thiaj li tau yuav nrhiav teb nrhiav chaw yuav los nrhiav kev vam meej na. Tuaj paub rau lub zos Diam Mis Xais na. Tuaj hlais yas, hlais li no na, puas los na cov phooj ywg na. Yas ces zoo li no, xyov tias yas zoo cas na. Nws paug xwb na, yam no muaj txab kawg thiab. Kawm kawm hlais ces hlais tau na. Zoo hlais tiag.